Thangthang niphai 1 arni lake Karbi ningkan kimi arni lo. Bangso ningkan kimi arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Kohora ahavar pen kevangji Thangthang kechengsi arni mate Karbi ningkan kimi arni Kohora Chandra Sing Rongpi pathu aklam along ketalon ponji aphan kachesik pon rinti. Kohora Karbi Society ahin pen kachepatirpi pon bangso Karbi ningkan kimi ketalon ponji along mesen pen pachun ponji aphansi arpu deng ponlo. Lasonsi Kohora Karbi Society Committee ahin pen kepachini pon ke non kevangji arni pen ke phongni kechoklo kedamtang aningkan sitame mesen pen pachun ponlo lapen kachetong sitame penang an do apotsi kedamtang aningkan tame mesen pen pechun ponlo. Lason thakthaksi pining asengkan Karbi ningkan kimi ketalon ponji along Duarbagori arat do-an sitame kelang lapen nangkachetodun etji aphan tame pachini pon. Karbi ningkan kimi ketalon pon along abangphutin abangphitin ta nangkachetongdun pen alir alon chipirapet nang pusi pachini ponthu. Ke aningkanvang ason thakthaksi pining 2024 Thangthang tarik 1 Karbi sengkan kimi pining thot ta katalon ponji aphansi dak Kohora havar jasemet ke dak Chandra Sing Rongpi High School playground along nelitum pithik pon tanglo. Lasi bangso sengkan kimi arni Kohora havar kedo arong tin rong asar lapen rup asar lapen service holder atum bangphutin bangphitin aphanta nelitum pini bangso media hoi pensi nelitum choningri pon padikrimlo. Bangso arni alir acham nangchetodunji, alir acham nangpidunji aphansi. Bangso ningkan kimi ketalon pon ahut arjan kihi kachepate, sonsuri kachivung, kengdongdang kedam lapen kaprek kaprek ason kachepate thek pon longji. Bangso aphi arni tili apor malom pen lun kanamalin ingpu ponsi dance competition, singing competition lapen Kohora ahavar pen kachopha pon aluhi sarpo, lunsepo Bijoy Lekthe sitame chetongdunsi lun pen aning arong chipi ponji pusi Kohora Karbi Society Committee ahin pen pachini pon. Kohora havar kedo arong tin aphan lapen Duarbagori riso ejang atum anta nangcherap nangchetodunji aphansi choningri ponlo. Jasemet pet ke ladak ke nelitum international place. Ase bangso tourist atum anta doji. Lalote ilitum kadokave cherap cheto armu dolo pute chelang mesenpo. Lasi kadokave aphanta nelitum tirikam amei hoi pet choningri pen chopha pon. News report, Karbi Anglong Live.